ดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับครับ Welcome back to another coding session with Spot Skills ผมชื่อสุนิลครับวันนี้เราจะตั้งใจบน models file finally เราจะตั้งใจติดตั้งกับ database ของเราครับใส่ข้อมูลใน database แล้วก็จะดึงข้อมูลจาก database แล้วก็จะเล่นกับ admin page ด้วยครับ so ผมแค่อยากแสดงว่าเราทำอะไรบ้างครับทบทวนนิดหน่อยครับเราสั่ง project ของเราแล้วครับเป็น first project และหลังจากนั้นเรามีวิดีโอของติดตั้ง HTML และ CSS หรือ JavaScript และเราสั่ง application ของเราครับด้วยครับ so ข้างในนี้มี application data ครับและข้างในนี้มี models file เราตั้งใจเยอะมากบน views และ URLs เราจะตั้งใจบน models วันนี้ครับและ model คืออะไรครับmodel ไม่มีอาชีพครับอันนี้ในสถานการณ์นี้เป็นวิธีใส่ข้อมูลข้างใน database ของเราและดึงข้อมูลจาก database ของเราครับ what's available to us to put into the database and how we want to pull database or pull data from the database so these are going to be attributes ผมจะเรียกว่า attributes เราอยากเก็บข้างใน database ของเราครับและดึง attributes คืออะไรข้างใน database ของเราครับ so these are going to literally be the columns that we want in the database อันนี้ผมจะสั่ง column ครับเราจำเป็นต้องสั่งวิธีของ column ของเราครับ so we're going to add the attributes we want to share so what I'm going to do right now is refer to the documentation ผมจะแสดงว่า documentation ของนี้ครับและใช้อย่างไรครับข้างใน Django Docs ข้างใน documentation ของเราครับมี part 2 models in the admin site so database setup มีคืออะไรครับอันนี้มาจากDjango มากับSQLite แล้วครับ so if we see here ใน project ของเราครับมี db.sqlite 3ครับตอนนี้หมดแล้วครับไม่มีอะไรข้างในไฟล์ครับ so db.sqlite 3เป็น default กับ Django มาแล้วครับ so this is very similar to a structured database of Postgres or MySQL ไม่ต้องติดตั้งทั้งสองนี้เป็นใหญ่มากอันนี้เล็กและเร็วให้สถานการณ์ให้use case ของเราครับในกรณีของเราครับ so for what we want to do today we want to do a simple model creation the model คืออะไรครับอันนี้จะอธิบายว่าถ้าเกิดว่านี้ poll เป็นอยากที่มีคำถามแล้วก็ลูกค้าจะเก็บเรียก or ทางเลือกchoice ของเราครับ choice ของเขาครับและเราเก็บข้างใน database ของเราครับในสถานการณ์ของเราครับเราจะสั่ง library ครับ library เป็นห้องสมุดครับตัวอย่างเช่นมี title มีชื่อของหนังสือและมีนักเขียนใครครับ so I'm just going to copy this และข้างใน models file ของเราครับจะใส่ทั้งสองนี้ครับ so I'm just going to put these two in here and I'm going to make this a little bit wider so we can see what's going on และดูแปลกมากครับ so what is going on here เขียนว่า class คืออะไรครับ class เป็น container เป็น clone of type model ครับอันนี้ class of type model ครับและเราจะเรียกว่า class book is of type model type model คืออะไรเป็นวิธีเก็บข้อมูลข้างใน database ของเราครับข้างในตัวอย่างเช่นนี้ข้างในโครงการนี้ or example นี้มี title ชื่อของหนังสือเป็น model type อะไรเป็นchar field character field และ character field คืออะไรครับตัวอย่างเช่นมี character field ที่นี้ครับจะแสดงว่าand basically it's a text field or a string field. There's 255 characters that can go into a string field. อันนี้คือ max length 255ครับแล้วแต่ database ของคุณครับใช้ max length คืออะไรครับและข้างใน character field default is 255 characters. So that's the character field. และมี live field อื่นครับมี boolean field มี binary field big auto fields. There's a whole ton of different type date time fieldมี decimal field มี integer field ถ้าเกิดว่าอยากเขียนว่า integer field ได้ครับ so if we have integer field ที่นั่นครับ so มี integer field ด้วยครับ so we have a whole different slew or many different types of fields and what are they all of them can be found here ครับถ้าเกิดว่าอยาก upload file เราจะแสดงว่าใช้นั้นในอนาคตครับ positive integer or UUID จะแสดงว่าใช้ line fields ข้างในอนาคตครับแต่ให้วันนี้ครับแค่อยากตั้งใจบน character field I just want to show you what a model is and how it works and just show you the character field itself so this is our first foray our first introduction จะแนะนำ class คืออะไรครับและ class ข้างในนี้ถ้าเกิดว่าอยากใช้ max length 200อันนี้จำเป็นต้องใช้ this is a mandatory field ทำไมครับ
เพราะว่าข้างใน documentation จะแสดงว่า this character class field is max length อันนี้จำเป็นต้องใช้ข้างใน definition ของนี้ครับแม้ว่ามี error ครับแล้วก็มี options อื่นๆด้วยครับและใน options คืออะไรครับ options คือ no equals true blank equals true โอเคนี่คืออะไรครับ you'll see this quite a bit so no ถ้าเกิดว่าผมเขียน field ข้างในผมเขียน title field ผมเพิ่ม field ข้างใน class ของเราข้างในใส่ใน database จะคิดว่าจำเป็นต้องใช้ field นี้จำเป็นต้องใช้ข้อมูลข้างใน field ของเราครับก็ทำไมไม่มี otherwise there's no real reason to put in a field so the database is expecting that this field exists that this field has data in it but in our case I really want to put in true because I want to make sure null is okay null เป็นหมดก็ได้ครับถ้าเกิดว่ามีวางไม่มีข้อมูลข้างใน field นี้ก็ได้ครับและ blank equals true this is for the website เมื่อไรผมจะ update และสร้างผมเขียนว่าอันนี้ไม่มี required ไม่ต้อง require field นี้ครับ blank ก็ได้ครับ so blank is true and null equals true all very often go together and so I'm going to copy these two and put them down here as well so ในสถานการณ์ของเราครับมีแค่ title และมีแค่ author and I'm going to save that ใน project ของเราครับผมจะใส่ project ของเราครับและจะเข้าไป first project และก่อนเริ่มครับจำเป็นต้องเข้าไป virtual environment ของเราครับเป็น activate alright cool และ python manage run server และข้างใน run server มี 18 unapplied migrations okay so ครั้งที่แล้วเราสั่ง application first app ไม่ต้องเขียนอะไรเลยข้างใน settings แค่อยากแสดงว่าถ้าเกิดว่ามี first app ข้างในนี้เป็น set แล้วครับ so we don't have to change anything in our settings and the models file is already here so all we really have to do now is just do a migrate and I'm going to switch these two over and in here I'm going to run my migration so source virtual environment bin activate and whoops color up key and pick and cd into first project let python manage migrate okay cool แต่มีปัญหาครับเพราะว่า apply all migrations admin auth content type and session ไม่มี book okay so ข้างใน documentation นี้ครับเขียนว่า migrate อย่างไรครับใช้ activating my models so to activate my models I need to do a make migration command so ข้างในนี้มี installed apps จำเป็นต้องเพิ่ม apps polls apps แค่เขียนว่าในสถานการณ์ของเราครับ first app แค่นั้นครับและเพราะว่าข้างใน apps มี first app แล้วครับ so we don't have to add all that config we can just shorthand notation add in first app และข้างล่างจำเป็นต้องเขียนว่า python manage make migration และ first app so ทีนี้ first app และโอเคตัวนี้มี first app migration 001 initial pi create model book whoa โอเคอันนี้สับสนมากไม่เข้าใจเกิดอะไรครับแต่ไม่เป็นไรครับ so all we did was prepare เราเตรียมไฟล์นี้ครับเตรียมไฟล์นี้เพราะว่าไฟล์นี้จริงๆจะใส่ข้อมูลทั้งหมดข้างใน database ของเราครับเราแค่เพิ่ม title และ author และ I want to say ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรข้างในไฟล์นี้ครับจำเป็นต้องอยู่เก็บแบบนี้ไม่ต้องเปลี่ยนอะไร don't change a thing in this file otherwise things will break ไม่ต้องเขียนอะไรข้างในนี้ไม่ต้องเปลี่ยนไปนี้อะไรแต่อยากแสดงว่า id field ถ้าเกิดว่ามีประสบการณ์กับ Django หรือกับ database แล้วครับปกติส่วนเวลามากจำเป็นต้องเพิ่ม id field ข้างใน database ของเราครับ Django จะสั่ง autonomous ข้างใน database ของเราครับเมื่อไรเราจะสั่ง model ของเราครับอันนี้ model นี้จะสั่ง id field ด้วยครับจริงๆข้างหลังมี id field id equals to models dot auto field และ primary key equals true เขียนเหมือนกันนั่นครับ so if we take a look at this
we say auto created true, primary key equals true, serialized is false, and verbose name is id. So ถ้าเกิดว่าผมอยากเรียกนี้ผมจะเรียก id ของนี้แบบนี้ครับ so this is automatically created and it will auto increment as well. so เราจะแสดงว่าดูแบบนั้นอย่างไรครับ so ตัวนี้ผมจะลบนี้เพราะว่าไม่ต้องใช้ id field มากับ Django migration แล้วครับและหลังจากนั้นเราจะเขียนว่า make migrations เราจะเขียนว่า migrate และ done applying first app 0001 initial ข้างบนทีนี้ครับมี applying content type auth admin content types all of these ใน back end ของเราครับ apply สมัครแล้วครับ so now if we look at our database or if we look at our application ใน admin page ของเราครับโอเคผมจะไปถึง admin page ของเราครับ so where can I see this เห็นทั้งหมดข้างใน admin so oh admin password คืออะไรครับไม่รู้ครับสั่งอย่างไรครับสั่งแบบนี้ so python manage create super user admin ไม่ต้องอีเมลผมจะเขียนว่า password และ my password is too common ไม่ต้องคิดเกี่ยวกับนั้น bypass it anyway go for it และเขียนว่า password ที่นี่และเข้าไปได้ครับโอเค so มี groups and มี users แต่ยังไม่มี book ข้างในนี้ครับผมสั่ง book ที่นี่และใส่ข้างใน database ทำไมเห็นจากที่ไหนครับจำเป็นต้องไป admin file นี้ครับและเพิ่มข้างใน admin file นี้ครับและมี command ของนั้นคืออะไรครับ so we're going to take a look at this and I think the documentation has it in here dot site dot register แบบนี้ครับ so make the poll app modifiable in the admin เปลี่ยนไปและแสดงว่าข้างใน admin ผมอยากติดตั้งclass ของเราครับ model ของเราครับถึง admin so how am I going to do that I'm going to copy this exact same thing so มี from Django contrib admin แล้วครับและจะใส่ทั้งหมดนี้ครับและผมจะเพิ่ม first app ที่นี่ครับและเปลี่ยนไป question ถึง book แค่นั้นครับ admin site register book โอเค save นั้นและจะกลับที่นี่ครับและ return or refresh และมี book มาแล้วครับ so now I click on book and I have 0 books โอเคเพิ่ม book ได้ครับอันนี้ administrative page มี functionality live functionality this is basically the same thing as the database modification และครั้งที่แรกมีผมอยากเพิ่มหนังสือครับ so I'm going to add in Dr. Seuss or sorry cat in the hat and this is written by Dr. Seuss และจะไม่ได้สะกดนี้อย่างไร I think that's right so I can save that okay now we have book object 1 okay cool now I can add another book title คืออะไร Hitchhiker's Guide to the Galaxy and this is Douglas Adams cool save done book object 2แต่จริงๆไม่รู้ book object 1 book object 2คืออะไรครับ I want something more descriptive here okay จาก class lesson เราเรียนเกี่ยวกับ string method ข้างในนี้เขียนว่า define string underscore self และทีนี้ return f self dot title และจะเปลี่ยนไปนี้เปลี่ยนไปถึง title ของนี้ครับและ self dot title written by self dot author okay cool now ถ้าเกิดว่าผมอยากเพิ่ม id ด้วยนี้ title นี้ author และผมอยากเพิ่ม self dot id และจุด so number 2 and number 1 perfect there we go now I have both of those books เพิ่ม book เบอร์3ได้ครับ so of mice and men John Steinbeck and save so มี3ตัวทีนี้ครับ all right so we're going to work on ordering and meta classes and everything else in the future so ถ้าเกิดว่าคิดเกี่ยวกับทำไมมี301เป็น default ordering method ทีนี้ครับ
don't worry about it, we'll figure that out in the future และผมจะเพิ่ม or ผมจะเก็บแบบนี้ครับ and now if I delete a book ผมจะลบนี้ครับ delete selected book or actually what I'll do is delete Hitchhiker's Guide to the Galaxy and we'll delete that middle book okay ผมอยากลบเบอร์2ครับ book number 2 goes away และทำไมไม่มีเปลี่ยนถึงเบอร์2อันนี้1ทำไมไม่มีเบอร์2และถ้าเกิดว่าผมเพิ่ม book let's just say another book another actually let's make it a real book whoops let's say who's another good author let's say 100 Years of Solitude Gabriel Marquez or Gabriel Garcia Marquez there we go save let me เบอร์4ครับ whoa ทำไมเบอร์4ครับทำไมไม่มีเบอร์2 so IDs this field is very specific auto increment ใช่ครับ auto create primary key ไม่เคยใช้จากสมัยก่อนไม่เคยใช้จากอดีตครับ so if I use a number and delete the number I will never reuse that same number again in the future มีวิธี override behavior นั้นบุคลิกนั้นแต่ในสถานการณ์นี้ไม่อยากใช้วิธีนั้นครับแค่อยากแสดงว่าใช้ model และใส่ข้างใน database ของเราอย่างไรครับ so this is now in our database this is really what I wanted to show you and get across is get used to creating the model here with the title and the author and if I wanted to do published date perm models dot date time field date time field มาจากที่ไหนครับ so มาที่นี้มี date field มี date time field actually ผมอยากเปลี่ยนไปถึง date field ที่นี้ครับและข้างใน date field มี2วิธี auto now equals false auto now add equals false so auto now automatically set the field to now every time the object is saved so this is an auto update last modified this is very useful for last modified timestamp so published date is what we want and auto now add this is the first time it was created สังครั้งที่เด็กอย่างไรครับ or เมื่อไรครับ so we can do both so auto now add but I want auto now and I can add both of these auto now and auto add true สั่งทั้งสองนี้ข้างในนี้เรียกว่า true และ create date and updated date ก็ได้ครับและจะเขียนว่า null equals true ด้วยครับ so และ blank equals true actually ในสถานการณ์นี้ผมจะเก็บ null equals true and blank equals true off และข้างในนี้ผมจะทำ make migrations อีกหนึ่งครั้งครับเพราะว่าเราเปลี่ยนนี่ครับ so ทุกครั้งเมื่อไรเราจะเปลี่ยนไป book models จำเป็นต้องrun the migrations and oh no system identified some issues the options auto now and are default and mutually exclusive only one of these options can be present okay so I have to choose one or the other so I'm going to choose auto now I'm going to make the auto now add or sorry auto now is what I will add there we go auto now และจะวิ่งอีกหนึ่งครั้งครับand there we go add field publish date to the book and migrate เขียนว่า migrate alright done ถ้าเกิดว่าจะเข้าไปข้างใน admin page ของเราครับและเห็น book นี้อีกครั้ง so now I should have a published date field in here as well oh sorry this should have มี auto now field ที่นี้ครับ so ใน Django backend จะไม่แสดงว่าที่นี้เพราะว่าจะ autonomate เขียนว่าข้างใน database ของเราครับก็ผมอยากเพิ่ม publish date ของตัวเองและใช้ date time field เพราะว่าผมอยากใช้เมื่อไรเขียน so we don't need the auto now or auto true I don't want to auto import those fields ขอโทษครับ so what I'm going to do is instead save it as an empty file and จะเขียนว่า make migrations first app และ migrate ทั้งสองด้วยกันครับและข้างในนี้จะ refresh และตอนนี้มี date ไม่รู้เขียนว่า100 years of solitude ผมคิดว่าเขียนว่า1970ไม่รู้จริงๆครับเลยจะ save นั้นครับเลยจะเห็นว่าที่นี่ publish date เปลี่ยนไป1970 so I have all of these things here and ถ้าเกิดว่าผมอยากเปลี่ยน of mice and men I think this was written in 1940 something
save that. And Dr. Seuss, I have no idea, so I'm just going to write in 1920. I have no clue. And there we go. So ตอนนี้มีวิธีเพิ่มข้อมูลทีนี้ครับถ้าเกิดว่าผมอยากเพิ่มlet's say how many copies I have available, number of copies เขียนว่า models dot integer field และแค่นั้นครับและจะแสดงว่าข้างใน project ของเราครับจำเป็นต้องเขียนว่า make migrations first step และเราจะเห็นว่าทีนี้ the database needs something to exist. So you might run into this error. You're adding a non-nullable field. Might mean null equals true. และทีนี้ by number of copies. So without a default, we can't do that. The database needs something to populate the existing rows. So I have a please provide a one-off default now. Will be set on all existing rows with a null value for this column. So ถ้าเกิดว่าอันนี้มีเขียนว่ามี3สิ่งที่ข้างใน database ของเราครับและมี3สิ่งที่ไม่มี number of copies field เพราะว่าเราเพิ่ม number of copies field มาตอนนี้ครับและอันนี้ field เขียนว่าไม่มี null database ไม่ได้ใช้ null value ข้างใน database ของเราให้ field นี้ครับก็อันนี้บ่นว่าจำเป็นต้อง populate นี้ใส่ default value ข้างในทั้ง3นี้ก็สั่งnumber of copies ได้ครับ so I'm going to provide a one-off และเขียนเบอร์1และจะเขียนว่าเบอร์1มีแค่ one copy or maybe 5 copies of each of the books แค่นั้นครับและจะเขียนว่า migrate แค่นั้นครับ so now if we take a look at Cat in the Hat now we have by default 5 copies of the Cat in the Hat we have by default 100 Years of Solitude 5 copies there and that's it so we can add fields over and over so วันนี้แค่อยากแสดงว่าใช้ models อย่างไรครับและติดตั้ง models ถึง admin page ของเราครับและหลังจากข้างใน admin page ของเราครับเห็นว่าเปลี่ยนไปอย่างไรครับ so ในอนาคตจะแสดงว่าใช้แสดงนี้ข้างใน web pages ของเราครับ so what we went over today is again we created a model for our books we created a way to change the names and the way they were shown we played around with a few different fields เราใช้ character field date field และเราใช้ integer field และเห็นว่า null attribute ถ้าเกิดว่าไม่เขียน null attribute ข้างในนี้จะเกิดอะไรข้างใน make migration และใช้ one off field อย่างไรครับ and หลังจากนั้นเราอธิบายนิดหน่อย primary key คืออะไรในอนาคตจะแสดงว่า foreign key และ many to many key ใช้อย่างไรครับso we'll go over these in more detail in the future but แค่อยากแสดงว่าแนะนำ models ใช้อย่างไรครับ so I hope that was helpful และถ้าเกิดว่ามีคำถามเขียนใน Facebook ได้ครับเขียนใน YouTube ได้ครับ and เราจะเจอกันครั้งหน้าครับ bye everybody